Le fracas du métal tordu contre la pierre résonna encore dans mon crâne, comme un écho infernal qui refusait de s'éteindre. J'ouvris les yeux sur un plafond blanc immaculé, imprégné d'une odeur d'antiseptique et de sel marin qui filtrait par une fenêtre entr'ouverte. Et là, penchée sur moi, son visage si familier et pourtant si distant, Ophélie murmura d'une voix brisée, « Ma femme, tu es enfin revenue à moi. » Je me redressai d'un bond, le cœur cognant comme un tambour de carnaval barcelonais, ignorant la douleur lancinante qui irradiait de mon épaule bandée. « Qu'est-ce que tu fabriques ici ?» sifflai-je, la voix rauque, tandis que les souvenirs affluaient en torrent, la route sinueuse de la Costa Brava, la pluie battante, et ce camion surgit de nulle part. Mais Ophélie ? Ophélie, l'ombre de mon adolescence, la reine du lycée qui m'avait brisé sans un regard en arrière ? Elle était là, dans cette chambre d'hôpital de Gérone, ses yeux bleus, ces yeux que j'avais haïs pendant des années rivés aux miens avec une intensité qui me glaçait le sang. Barcelone, cette ville de passion enflammée et de secrets enfouis sous les mosaïques de Gaudí, avait toujours été notre terrain de jeu involontaire. Adolescente, nous avions grandi dans les ruelles étroites du quartier gothique, où l'air vibrait au rythme des castagnettes et des murmures interdits. Léna Ruiz, la fille aux rêves trop grands pour son corps frêle, et Ophélie Vidal, l'héritière d'une famille de viticulteurs catalans, dont le père régnait sur les vignobles de Penday comme un roi. Au lycée Santa Maria, nous étions comme le feu et l'eau, moi, la scholarship girl venue d'un quartier modeste d'Eixample, elle, la princesse intouchable qui collectionnait les cœurs comme des bouteilles de cava millésimées. Tout avait commencé par un baiser volé lors d'une fête de fin d'année, sous les guirlandes lumineuses du parc Güell. J'avais 16 ans, elle 17, et dans l'euphorie de la musique flamenco, nos lèvres s'étaient effleurées un instant de vulnérabilité pure, électrique. Mais le lendemain, Ophélie m'avait nié devant tout le monde. Ce n'était rien, Léna. Juste une erreur d'ivresse. Ces mots avaient été un poignard, et pire encore, elle avait répandu la rumeur, j'étais la lesbienne pathétique, obsédée par elle. Les moqueries avaient suivi comme une marée, me forçant à me cacher, à étouffer cette partie de moi qui brûlait pour les courbes féminines, pour les regards complices dans les cafés enfumés de la Rambla. 10 ans plus tard, je m'étais reconstruite. Journaliste freelance à Barcelone, je couvrais les scandales des élites catalanes pour un petit magazine en ligne, vivant dans un appartement exigu du Born avec vue sur les flots de touristes. Ophélie, elle, avait conquis le monde, CEO de Vidal Vignard International, une empire du vin qui s'étendait de la Rioja au château bordelais. J'avais vu son visage sur les couvertures de LP, radieuse, intouchable, mariée à un vague homme d'affaires pour la façade du moins, c'est ce que disaient les ragots. Et maintenant, elle m'appelait « ma femme » ? C'était absurde, délirant. « Explique-toi, Ophélie » exigeai-je, repoussant sa main qui effleurait mon bras. Son toucher était chaud, trop familier, évoquant des nuits imaginaires que j'avais passées à la haïr en secret. L'infirmière entra, une Catalane robuste aux cheveux grisonnants, et nous interrompit avec un plateau de médicaments. « Reposez-vous, Sonora Ruiz. Votre épouse a veillé toute la nuit. » Épouse. Le mot plana comme une malédiction. Ophélie hocha la tête, ses lèvres pincées en un sourire forcé. « Merci, Maria. Je m'occupe d'elle. » Une fois seule, elle s'assit au bord du lit, son tailleur noir impeccablement coupé contrastant avec les draps froissés. « Léna, écoute-moi. L'accident. Ce n'était pas un hasard. Mais avant tout, souviens-toi, nous sommes mariés. Depuis 3 mois. » Je ris, un rire amer qui se transforma en tout. « Mariés ? Toi et moi ? Après ce que tu m'as fait ? Tu m'as détruite, Ophélie. Tu m'as fait passer pour une folle amoureuse, et maintenant tu inventes ça ? » Les larmes montèrent, traîtresse, mais je les ravalai. Dehors, la mer Méditerranée scintillait sous un soleil timide d'automne, indifférente à mes tourments. Elle soupira, passant une main dans ses cheveux noirs coupés au carré, un geste que je me rappelais de nos jours de lycée vulnérable, presque. Ce n'était pas une invention. C'était une nécessité. Mon père. Il agonisait, et pour hériter de l'Empire, je devais me marier. Pas avec un homme, non, il savait pour moi, pour nous, les femmes. Mais il voulait une union stable, discrète. Et toi ? Sa voix se brisa. Toi,
tu étais la seule que j'ai jamais aimée vraiment. Les mots me frappèrent comme une vague. Aimer? Ophélie Vidal, qui avait fui notre baiser comme la peste, qui m'avait rabaissé pour plaire à son cercle élitiste. Je secouai la tête, le vertige me submergeant. Prouve-le. Montre-moi les papiers, les anneaux, n'importe quoi. Elle sortit de son sac une enveloppe crème, scellée d'un sceau rouge. À l'intérieur, un certificat de mariage, daté du 15 août, à la mairie de Barcelone. Nos noms côte à côte, Léna Ruiz et Ophélie Vidal. Et à son doigt, une bague en or blanc, ornée d'un saphir bleu comme ses yeux. C'était un mariage blanc au début, avoua-t-elle, les joues rosissant légèrement un Ophélie rougissante, impensable. Je t'ai approché il y a 6 mois, au lancement d'un vin à la Boqueria. Tu couvrais l'événement. Je t'ai offert un contrat, 50 000 € pour jouer le rôle pendant 1 an. Tu as refusé, furieuse. Mais après la mort de mon père, j'ai insisté. Tu as cédé, pour payer les dettes de ta mère. Les souvenirs affluaient maintenant, flous comme un rêve fiévreux. Oui, cette soirée au marché, l'odeur des épices et des fruits mûrs. Ophélie, radieuse en robe rouge, m'avait abordé, et si on effaçait le passé, Léna? Pour une cause commune. J'avais ri au nez, mais les factures médicales de ma mère, emportées par un cancer fulgurant, m'avaient rattrapé. J'avais signé, à contre-cœur, en jurant que ce serait purement professionnel. Des dîners factices, des apparitions publiques main dans la main et ce voyage en Costa Brava, pour sceller l'illusion devant les investisseurs. L'accident, murmura-t-elle, les yeux baissés. C'était un sabotage. Quelqu'un veut me ruiner, Ophélie. Un concurrent, peut-être. Le camion. Il visait notre voiture. Tu as été touché à ma place. Je la dévisageai, le monde basculant. Était-ce possible? Cette femme que j'avais haïe pendant une décennie était-elle vraiment en train de me sauver, de m'aimer en secret? Mon cœur, ce traître, palpita d'un espoir interdit. Mais la douleur de l'adolescence renaissait, acide. Et maintenant? Que attends-tu de moi, Ophélie? Que je tombe dans tes bras comme une idiote? Elle se leva, silhouette élancée contre la lumière du jour. Rien. Juste que tu guérisses. Et que tu me laisses te prouver que je ne suis plus cette gamine terrifiée. Elle quitta la chambre sur ces mots, me laissant seule avec le bruit des vagues et un anneau fantôme à mon doigt car oui, je le sentis alors, caché sous le pansement, ma propre alliance, froide et lourde de promesses brisées. Les jours suivants s'écoulèrent dans un brouillard de morphine et de visites furtives. Ophélie gérait tout, les médecins, les avocats enquêtant sur l'accident, et même les bouquets de roses trémières qui embaumaient la pièce d'un parfum provençal, un clin d'œil à ses racines françaises, héritées de sa mère. Elle me racontait des bribes de notre vie conjugale, les nuits passées à discuter vin et politique sur notre terrasse imaginaire du Poble Sec, les rires partagés devant des films d'Almodovar. Tu es si vivante, Léna, disait-elle, sa voix veloutée comme un tempranillo. Tu me rappelles pourquoi j'ai fui, autrefois, par peur de t'aimer trop fort. Je résistais, bien sûr. Chaque soir, quand elle s'asseyait près de moi, lisant des extraits de l'amant de Duras à voix haute, ce choix n'était pas anodin, chargé d'érotisme latent, je sentais la barrière craqueler. Mon corps, trahi par la proximité, réagissait à son parfum de jasmin et de cuir, à la courbe de son cou quand elle se penchait. Mais la trahison du lycée planait, un fantôme jaloux. Un après-midi, alors que la pluie martelait les vitres, une averse typique de la Catalogne automnale, un visiteur inattendu frappa à la porte. Elena, mon amie d'enfance, les yeux rougis par les larmes. Léna, ma chérie, comment vas-tu? Et cette femme? Elle cracha le mot comme un poison, jetant un regard noir à Ophélie, qui se tenait discrètement en retrait. Elena savait tout, les moqueries, les nuits où je pleurais en cachette. Elle t'a piégé, non? Ce mariage, c'est du chantage. J'ai entendu des rumeurs, elle utilise des contrats bidons pour contrôler les gens. Ophélie pâlit, mais ne dit rien. Je sentis la faille s'élargir. Était-ce vrai? Avais-je été manipulée une fois de plus? La nuit tomba, lourde de doutes, et quand Ophélie revint avec un plateau de paella maison cuisiné par sa cuisinière, bien sûr, je la repoussai.
Pars. Je ne veux plus de tes mensonges. Elle obéit, le dos droit, mais je vis l'éclat de la souffrance dans ses yeux. Seul, je fouillai mon téléphone intact, miracle de la technologie, et lus les messages effacés de ma mémoire, des « je t'aime » timides, des photos de nous deux riant à une terrasse de la Sagrada Familia. Était-ce réel? Ou juste un autre rôle dans son théâtre impitoyable? Le lendemain, les résultats de l'enquête arrivèrent. Un mécanicien corrompu, payé par un rival de Bordeaux, avait saboté les freins. Ophélie avait tout anticipé, m'avertissant en vain par SMS la veille du voyage. Je voulais te protéger, écrivit-elle dans un message vocal que j'écoutais en boucle, sa voix chevrotante me transperçant. Pour la première fois, je doutais de ma haine. Peut-être que l'amour, comme le vin d'Ophélie, se bonifiait avec le temps. Mais le chemin vers la vérité serait pavé de ronces et de cœurs brisés. La sortie de l'hôpital fut un tourbillon de flashs et de murmures. Ophélie avait insisté pour me ramener à sa villa sur les collines de Sitges, une forteresse de pierre blonde dominant l'océan, où les vagues chantaient des sérénades éternelles. C'est plus sûr, avait-elle argué, ses mains tremblantes serrant le volant de sa Mercedes noire. Je n'avais pas la force de protester, mon corps, encore faible, aspirait à la paix de ces lieux que j'avais visités en « épouse » factice. La villa était un havre de luxe discret, mosaïque mauresque dans les salles de bain, bibliothèque remplie de classiques français Proust, Sartre, Beauvoir, et une cuisine où des bouteilles de cava dormaient comme des secrets. Mais sous cette élégance, je sentais les fissures, des photos de famille où Ophélie posait raide à côté de son père, un homme aux traits durs comme le granit des Pyrénées. Et moi, sur une étagère, un cadre nous montrant enlacés lors d'une soirée à l'Opéra del Liceu, nos sourires complices masquant la tension. Les premiers jours furent une danse maladroite. Ophélie me dorlotait petit déjeuner de churros et chocolat chaud sur la terrasse, massage doux pour mes épaules endolories, mais je maintenais la distance, un mur invisible bâti de souvenirs amers. Parle-moi du lycée, osai-je un soir, alors que nous dînions face à un coucher de soleil sanglant. Le vin coulait, un priorat robuste qui déliait les langues. Elle hésita, son verre suspendu. C'était la peur, Léna. Mon père. Il était traditionnaliste, catalan pur jus. Il m'avait surprise avec une fille plus tôt, au collège. Il m'avait battue, juré de me corriger. Quand toi et moi. Ce baiser. J'ai paniqué. J'ai tout nié pour me protéger. Mais te blesser? C'était la pire erreur de ma vie. Ses yeux, voilés par les larmes, cherchaient les miens. J'ai passé des années à te regretter, à suivre tes articles en ligne, à rêver de rédemption. Je voulus la croire, mais le doute rongeait. Elena m'envoyait des messages incendiaires, elle te manipule. J'ai vu des docs, son entreprise est au bord du gouffre. Ce mariage, c'est pour les investisseurs homophobes qui veulent une image stable. Était-ce la vérité? Ophélie, avec son empire chancelant sous les coups de la concurrence française, m'utilisait-elle comme bouclier? Le conflit éclata lors d'une visite impromptue de son conseil d'administration. Des hommes en costume sombre, venus de Madrid, envahirent la villa pour une réunion d'urgence. Je les observais depuis l'escalier, ombre discrète, quand j'entendis, Madame Vidal, ce mariage avec cette journaliste? C'est risqué. Les actionnaires murmurent. Prouvez-leur que c'est solide. Ophélie, assise en bout de table comme une lionne, répondit d'une voix d'acier, c'est solide. Léna est ma vie. Et si vous doutez, vendez vos parts. Les mots me touchèrent, mais quand la réunion se termina, l'un des hommes incertains sonore Ortega, moustache grise et regard lubrique s'attarda. Félicitations pour votre union, Madame Ruiz, dit-il en me serrant la main trop fort. Ophélie a toujours eu un faible pour les exotiques. Le soir, la rage bouillonna. Exotique? C'est comme ça qu'il me voit? Ton trophée lesbien pour impressionner les machos, hurlai-je dans le salon, où les flammes de la cheminée dansaient comme nos ombres déformées. Ophélie se figea, un verre de brandy à la main. Non. C'est Ortega qui parle. Il est un dinosaure, un reliquat de l'ancien conseil. Je le vire bientôt. Léna, s'il te plaît. Mais les mots d'Elena résonnaient, manipulation. Je quittai la pièce en claquant la porte,
marchant pieds nus jusqu'à la plage privée. Le sable froid mordait mes orteils, la mer noire comme l'encre sous la lune. Là, assise sur un rocher, je pleurais pour l'adolescente que j'avais été, pour l'amour refoulé qui renaissait malgré moi. Ophélie me rejoignit, silhouette solitaire dans la nuit, son manteau flottant comme une cape. « Je t'aime », murmura-t-elle en s'agenouillant près de moi, sa main effleurant la mienne. Nos doigts s'entrelacèrent, et pour la première fois, je ne les retirai pas. Le baiser qui suivit fut inévitable, doux d'abord, puis affamé, celle des larmes mêlées au goût de l'océan. Ses lèvres, si pleines, si familières dans mes rêves refoulés, explorèrent les miennes avec une tendresse qui désarmait. Nous tombâmes ensemble sur le sable, corps enlacés, ses mains traçant des cartes sur ma peau, redécouvrant ce que le temps avait volé. Cette nuit-là, dans la villa, l'amour fut une révélation. Ophélie, nue sous les draps de lin, était vulnérable cicatrice d'enfance sur son ventre, tatouage discret d'une vigne enroulée autour de son poignet. « C'est pour toi », chuchota-t-elle, guidant ma main. La vigne qui pousse malgré les tempêtes. Nos corps s'unirent en un rythme lent, langoureux, comme une danse flamenco intime, ses gémissements étouffés contre mon cou, mes ongles griffant son dos, l'extase montant comme une vague catalane. Pour la première fois, je me sentis vue, désirée non comme une ombre, mais comme une flamme. Pourtant, le matin apporta la trahison. En fouillant son bureau un péché de jalousie, je trouvai une lettre, une offre de rachat par un groupe français, conditionnée à la dissolution discrète du mariage. Signée par Ortega lui-même, en date d'avant l'accident. Était-ce lui, le saboteur? Et Ophélie? Savait-elle? Le cœur en miettes, je fis mes valises. Quand elle rentra d'une réunion à Barcelone, je l'attendais, la lettre à la main. Tu m'as menti. Encore. Ce mariage n'était qu'un contrat jetable. Ses yeux s'écarquillèrent. Non. Je n'ai rien su pour ça. Ortega. Il complote depuis des mois. L'accident, c'était pour m'effrayer, pour me forcer à signer. Elle s'approcha, suppliante. Crois-moi, Léna. Je combats pour nous. Mais la douleur était trop vive. Je pars. À Madrid, avec Elena. Terminé. Je claquai la porte, laissant derrière moi la femme que j'aimais haïr ou haïssais-je encore aimé. Les semaines à Madrid furent un exil volontaire. Je repris le travail, couvrant les fêtes de San Isidro, mais chaque nuit, les rêves me ramenaient à Sitges, le sable, les baisers, la trahison. Ophélie m'envoyait des fleurs, des lettres manuscrites évoquant le temps retrouvé de Proust, notre amour est un Madeleine trempé dans le passé, douce amère. Je les brûlais, mais le feu ne consumait pas le manque. Puis, le coup de théâtre, un appel d'un avocat. Ophélie avait viré Ortega, porté plainte pour sabotage, et dissous le conseil. Mais plus encore, elle m'offrait la moitié de l'empire non comme contrat, mais comme legs d'amour. Viens à la confrontation finale, implorait le message vocal. À la cour de Barcelone. Pour nous. Je cédai. Le train pour la Catalogne filait comme un serpent d'argent, mon cœur battant la chamade. La cour de justice de Barcelone, nichée dans l'ombre de la cathédrale gothique, était un labyrinthe de marbre froid et d'échos ancestraux. J'arrivai en taxi, le ventre noué, vêtu d'une simple robe noire deuil d'un amour incertain. La salle d'audience bruissait, journalistes, investisseurs, et au centre, Ophélie, en tailleur pantalon gris perle, flanquée de ses avocats. Ses yeux me trouvèrent immédiatement, un éclat de soulagement mêlé à la peur. Le procès contre Ortega était un drame shakespearien, preuves accablantes de corruption, enregistrement où il jurait d'éliminer la faiblesse sentimentale de Vidal. L'accident avait été commandité pour forcer Ophélie à vendre, profitant de sa vulnérabilité matrimoniale. Quand mon nom fut prononcé, Léna Ruiz, épouse de l'accusé, un murmure parcourut l'assemblée. Ophélie se tourna vers moi, muette supplication. Je témoignai, la voix ferme malgré le tumulte intérieur, les nuits à l'hôpital, les baisers sur la plage, la lettre fatidique. Elle m'a aimé, oui. Mais l'amour seul ne suffit pas face à la trahison. Les mots pesaient, et je vis Ophélie blêmir, comme si je la condamnais plus durement qu'Ortega. Le verdict tomba comme un coup près,
Ortega écopa de 10 ans, ses complices avec lui. L'Empire Vidal était sauvé, mais à quel prix? Dehors, sous un ciel plombé de novembre, Ophélie m'attendait, seule au milieu des flashs des photographes. Merci d'être venu, dit-elle simplement, sa voix un filet de vent. Tu n'imagines pas ce que ça signifie. Je la regardais, cette femme qui avait été mon bourreau et mon amante. Et maintenant? Ton empire est sauf. Tu n'as plus besoin de moi. Elle rit, un son amer teinté d'espoir. Besoin? Non. Désir? Oui. Passion? Absolument. Léna, ce mariage a commencé comme un mensonge, mais il s'est mué en vérité. Je t'aime pas pour les apparences, pas pour l'héritage. Pour toi, la fille qui m'a embrassée sous les étoiles du parc Güell, qui rit aux éclats devant un vermouth mal servi. Les larmes coulèrent, chaudes sur mes joues. La foule s'était dispersée, nous laissant dans une bulle de silence urbain. Je tendis la main, et elle la prit, nos alliances gardées malgré tout s'entrechoquant comme un serment renouvelé. Prouve-le, encore une fois. Pas avec des mots, mais avec le temps. Nous marchâmes jusqu'au quartier gothique, main dans la main, ignorant les regards curieux. Au café de l'Academia, niché dans une ruelle secrète, nous commandâmes 2 verres de Xato, cette salade catalane âpre et revigorante. Là, entre bouchées de pain croustillant et confessions chuchotées, le passé se dissipa comme une brume matinale. Ophélie parla de sa mère, cette Française exilée qui lui avait appris les liaisons dangereuses en cachette, instillant en elle un amour pour les passions interdites. J'ai fui parce que j'avais peur de ressembler à elle, aimante, mais brisée par les conventions. Je partageais mes propres cicatrices, la mort de ma mère, qui m'avait élevée seule après le départ de mon père pour l'Argentine, mes premiers amours timides avec des filles du quartier, étouffés par la honte. Tu m'as appris à haïr une partie de moi, Ophélie. Mais peut-être que c'était pour mieux l'aimer après. La nuit nous enveloppa, et nous rentrâmes à la villa de Sitch en train, enlacés sur la banquette dure, indifférente au regard. Là, l'amour reprit son cours, plus profond, plus nuancé. Ophélie, avec sa patience infinie, m'apprit à diriger une dégustation de vin, sens le terroir, Léna, comme on sent l'âme d'un amant. Je l'initiai à mes reportages underground, traînant dans les bars lesbiens de l'Exemple, où la musique électro pulsait comme un cœur affolé. Mais le vrai eau de la vague survint lors d'une tempête hivernale. La mer déchaînée fouettait les falaises, et nous, blottis devant la cheminée, parlions avenir. Et si on rendait ça officiel? Pas pour l'argent, mais pour nous. Un vrai mariage, à Paris peut-être, sous la pluie de Montmartre. Ces mots, imprégnés d'un romantisme à la française, me firent fondre. Pourtant, l'ombre persistait. Helena, blessée par mon silence, m'envoya une dernière bombe, des photos volées d'Ophélie en réunion secrète avec un investisseur français, main sur l'épaule d'une assistante rousse. Jalousie? Ou trahison renouvelée? Je confrontai Ophélie ce soir-là, la photo tremblante dans ma main. Elle rit, puis pleura. C'est rien. Une négociation pour un partenariat. Elle est mariée, hétéro, et mère de 3 enfants. Léna, quand comprendras-tu? Tu es la seule. La seule qui compte. Pour prouver, elle organisa une soirée surprise, nos amies Helena comprises, forcées à venir autour d'une table chargée de tapas et de cava. Là, devant tous, Ophélie s'agenouilla. Léna Ruiz, veux-tu être ma femme, non pas par contrat, mais par âme? Le silence fut électrique. Helena hocha la tête, réconciliée. Je dis oui, et le baiser qui suivit fut applaudi, scellant notre pacte. Mais la vie, comme un scénario des Almodovar, réservait des twists. Quelques semaines plus tard, une lettre anonyme arriva, des preuves qu'Ortega, de sa cellule, ourdissait une vengeance. Il avait des complices internes, visant non plus l'Empire, mais notre bonheur. Une menace voilée, séparez-vous, ou payez le prix. La peur nous unit plus fort. Ophélie renforça la sécurité, mais nos nuits devinrent fiévreuses, amours urgents contre l'angoisse. Nous sommes plus fortes ensemble, murmurait-elle, son corps contre le mien, nos souffles mêlés comme un duo de guitare flamenco. Le climax approcha lors d'un gala à l'hôtel W, surplombant la Barceloneta. Ophélie y présentait un nouveau millésime, et moi, à son bras,
je rayonnais en robe émeraude. Mais au milieu des toasts, un homme masqué surgit un sbire d'Ortega, un couteau à la main, visant Ophélie. Sans réfléchir, je m'interposai, le choc me projetant au sol. Pas de sang, miracle, mais une entaille superficielle au bras. Ophélie hurla, neutralisant l'assaillant avec l'aide de la sécurité. Dans les coulisses, pansement improvisé, elle me serra contre elle, jamais plus sans toi. Tu es mon bouclier, mon vin, ma vie. L'après-gala fut un ouragan émotionnel. La police arrêta les complices restants, démantelant le réseau d'Ortega jusqu'à la dernière branche. Ophélie, brisée mais résolue, vendit une partie de l'Empire pour financer une fondation, aide aux victimes de violences homophobes en Catalogne, un hommage discret à notre passé. Pour que plus aucune Léna ne souffre, dit-elle lors de la conférence de presse, sa main dans la mienne sous les flashs. Nous nous mariâmes pour de vrai, 6 mois plus tard, à Paris, un caprice romantique, sous la pluie fine de printemps qui lavait les rues de Montmartre. La cérémonie, civile et intime, se tint dans un hôtel haussmannien, avec vue sur la Seine scintillante. Helena fut ma témoin, Ophélie choisit sa cousine française, une lesbienne militante aux cheveux courts et au rire tonitruant. Nos vœux, écrits à la main, étaient un poème vivant, je te promets les tempêtes et les calmes, les vignes et les vagues, l'amour s'enchaîne. La nuit de noces fut une symphonie, bougies parfumées au jasmin, draps de soie, et nos corps entrelacés dans une danse lente, exploratrice. Ophélie, avec sa grâce féline, traçait des constellations sur ma peau, murmurant des vers de Verlaine, il pleure dans mon cœur. Mais ton amour le guérit. L'extase fut profonde, un mélange de larmes et de rires, scellant non un contrat, mais une âme partagée. De retour en Espagne, la vie s'installa en rythme doux amer. Je quittai le journalisme freelance pour co-diriger la fondation, écrivant des articles sur l'empowerment LGBTQ+, qui paraissaient dans Le Monde et Elle paie. Ophélie, libérée du poids paternel, se révéla, plus vulnérable, plus joueuse, organisant des escapades à Cadaqués, où Dalle avait peint ses amours surréalistes. Nous adoptions une chienne catalane, une podenca au regard espiègle nommée Luna, qui courait sur les plages comme un symbole de liberté. Bien sûr, les ombres persistaient. Des nuits où le passé ressurgissait, cauchemars du lycée, doutes sur la solidité de notre empire reconstruit. Mais nous les affrontions ensemble, thérapie de couple avec une psychologue de Gracia, qui nous a appris à communiquer comme des amantes, non des ennemis. L'amour est un vin qui fermente, disait Ophélie, citant sa mère. Il s'améliore avec les laïs du temps. 1 an après le procès, lors d'une dégustation privée à la villa, entourée d'amis, je fis ma propre surprise. Un collier de perles noires comme nos secrets enfouis, et une annonce, je suis enceinte. Par FIV, avec un donneur anonyme. Notre famille grandit. Ophélie pleura, riant à travers les larmes, m'embrassant avec une ferveur qui fit rougir nos invités. Tu es mon miracle, Léna. Ma rivale devenue épouse, mon ennemi devenu éternité. Les années filèrent comme un rioya velouté. Notre fille, nommée Sophia en hommage à la mère d'Ophélie, grandit entre vignes et vagues, apprenant l'espagnol, le catalan et le français dans un cocon d'amour inconditionnel. Les conflits. Ils venaient, mineurs, jalousie fugace lors de voyages d'affaires, disputes sur l'éducation bilingue. Mais chaque crise renforçait le lien, nous rappelant que l'amour, vrai, est humain imparfait, résilie. À 40 ans, assise sur la terrasse de Sitges, Sophia jouant à nos pieds avec Luna vieillissante, Ophélie leva son verre, à nous, qui avons transformé la haine en havre. Je trinquai, le cœur plein. À l'accident qui nous a réveillés. Et sous le soleil couchant de la Méditerranée, notre histoire dramatique, émouvante, romantique, profondément humaine s'écrivait encore, page après page, dans le langage éternel de l'amour.